חברה, עטס ווילט זען וואס מיינט א יוניק משלוח מנות? איך בין זיכער מיר האבן עס אלץ געזען אדווערטייזט, און אונז האבן דא איינער וואס זאגט ער גייט עס אראפקומען דא, ער גייט מיך עס ווייזן וויאזוי ס'קוקט אויס און דיספלעיען, אונז האבן דא מומו טייטלבוים, קענסט אונז ווייזן ווי דאס ארבעט? יא, אקעי, סאו אינסטעד פון די קליינע בלויע ברטנורא מיט די מיט די קליינע טשאקלעטס און די דאס, און ס'שטייט לייק א יוניק קריעטיוו וועג פון משלוח מנות. אה מיט ווער ביסטו צו זאגן אנשטאטס יענץ, אפשר האב איך מער ליב יענץ. איינער קומען האקן אויף דזשערקי צוויי וואכן צוריק אין שוקי'ס וויין סטאר, יעצט בין איך געקומען האקן אויף קליינע ברטנורא'ס. ס'איז אלץ א סייקל, ווילאנג די געלט בלייבט ביי די אידן. וויאזוי הייסט עס? זייער זייער א קיוט באקס, זייער זייער א קיוט איידיע, זום אריין דא יעצט, זייער זייער א קיוט איידיע. ליגט המן טאשן, לייק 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 עכטע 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 פרישע המן טאשן, ווייסט שוין וואס כ'האב געזאגט יעצט עכט דריי מאל. און סאו אזוי ווי אזוי ווי חנוכה איז געווען די דאונאטס, און ס'איז געווארן סאלד אוט זייער זייער שנעל, האסט דא א המן טאש, דו האסט דא אלע דיינע מינע דיין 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 קאסטערד. דאס איז מעיאנעיז? קאסטערד. סינעמאן, לאטוס, פרוטי פעבלס, נו, מאך א מזונות, טריי עס אויס. איך עס נישט אויף קעמרע. דו עסט נישט אויף קעמרע? באט זאג מיך וואס דו ווילסט. דאס איז מיין פאליסי. באט זאג מיך וואס דו ווילסט. מאך די קאסטערד וואן. די קאסטערד וואן. און דו ווילסט, דו ווילסט עס נאכדעם מיט ספרינקלס? יא. אדער דו ווילסט פלעין קאסטערד? ניין, קאסטערד מיט ספרינקלס. מאך, מאך די באלי ספרינקלס דא. די באלי ספרינקלס איט איז. אקעי. סאו וויאזוי, wow דיס לוקס גוד, וויאזוי ארבעט דאס, דאס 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 ברענגט מען דאס ברענגט מען צו א. דו קענסט דאס ברענגען צו דיין פורים סעודה, צו דיין פורים סעודה, איך האב שוין געמאכט, שוין געגעסן, איך האב שוין, איך האב שוין, איך עס נישט נאך זיבן אזייגער. אקעי דאס ברענגט מען צו די פורים סעודה? צו דיין פורים סעודה, צו ווי דו גייסט, אדער סתם אזוי משלוח מנות, באט דו ווייסט מען גייט עס עסן ביי די סעודה, מען גייט עס נוצן און מען גייט עס ענדזשויען. יוצא זיין אלע. לייק איי סעד, ס'איז נישט די בלויע ברטנורא וואס מען ווארפט ארויס און דיין האוממעיד באבקע וואס קיינער וויל נישט טאטשן. געוואלדיג, וואו, קוקטס אהער, קוקטס אהער, קוקטס אהער. איין מינוט, אבער איך פארשטיי נישט איין זאך, ס'דארף דאך זיין צוויי מינים, דערווייל זע איך דא נאר מזונות, ס'דארף זיין צוויי מינים. וואס שטייט אין מיין שולחן ערוך שטייט אז זיין צוויי מינים ביי משלוח מנות. דאס איז אלץ א טפל. גאנגען מיט לאטוס. דו ענטפערסט מיר נישט. וואס איז געווען דיין קוועשן? איך האב נישט אויסגעהערט. אקעי, איך האב מזל האסט נישט אויסגעהערט. חברה, דאס איז גוט, דאס איז פיינע נייעס. פיין! ווי קען מען דאס באשטעלן? סאו. חברה קוקטס נאר א פארטיגע פראדוקט, קוקט ווי שיין דאס קוקט אויס, מ'קען מאכן אלע מיני פלעיווערס, האסט דא אכט מיני פלעיווערס, ספרינקלס, טשאקלעט, האסט דא נו וואס זאלן זיי נעמען, וואס איז דאס? לאטוס. לאטוס, און דו האסט קאסטערד מיט מיט שוגער מיט מיט קאקא פעבלס, וואס איז דאס? דאס איז סיריעל? פרוטי פעבלס. פרוטי פעבלס. ס'איז גוט. חברה צו באשטעלן האט מען דא דאבעליו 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 בופעי באקס דאט קאם אדער וואן עיט סיקס סיקס בופעי באקס, כ'ווייס נישט די נאמבערס אויסעווענדיג, אדער קען מען עס באשטעלן דורך אן אימעיל ארדערס עט בופעי באקס דאט קאם. רבותי עס האט א גוטע הכשר, טארנאפאלער הכשר, און כ'גיי באלד לייגן א וואטסעפפ ווי מ'קען עס אויך באשטעלן. שכוח.